Wow. Hi everyone, welcome back again. It's your boy here, John Machis on the channel. Thank you so much for watching and thank you so much for great support. So today we have another Ethiopian Amhara fan of music, and this music video is top one. I love the motivation, I love the way they describe what happened and the video, you know, like until you watch the video you will know, you will understand what I'm trying to say about this music video. So big shout out to as you see the name as the Ethiopian character. I cannot read it, but I love the vibe, I love the instrument, and I love the beat. I love, you know, the kind of kick that drum have. Let's start from the beginning right here. Let's see what is going on here right here. The villagers, seeing villagers here. Let's go, guys. Wow. Negotiate. So what I see here is I see cow with the wound, and I see burning down of a house, and one old man is crying in, and more people stand at what that thing happening. So I don't know what's going on this one, and let's feel the vibe. Final soldiers. Wow. ካልሰማ ስትነግረው ካልሰማ ያባቴ አይደለ ዘራፍ ማለቱ ማለውና ይጨርስልኩን በላሳየው ልኩን እናቱን ወገኑን ሀገሩን ከሸጠ ከህሊናው በላይ ሆዱን ካስበለጠ ከመረጠ የባንዳነት ግብሩን በልሌ ግንባሩን ውርደው ከተሰቀለበት አሳየው ትዕግስት ካልገባው የቁጣን ጉልበት አጅሬው ሳያውቅ ነውና ከታች መዘነህ ሳትነው አንተማ ተራራው ጥንትም የበላይ ነህ። ነፍጤን አነሳው ልውጣ ማልጄ ዘራፍ በልልኝ ሳትነው ጎጄ የበላይ ትንፋሽ ነው ቤቱ አትፈትኑት በአማራነቱ ነፍጤን አነሳው ልውጣ ማልጄ ዘራፍ በልልኝ ሳትነው ጎጄ ያሳምነው ልጅ ዱሩ ነው ቤቱ አትፈትኑት በአማራነቱ የምየልሸዋ አለው ሲለኝ ጓዴ ጎንደር አባታ ተቃለው ሲለኝ ጓዴ የወሎው ነበልባል አለው ሲለኝ ጓዴ ያንያየሞይ የሚሞቀው ክንዴ በንጉስ ሚካኤል በወሎ አንበሳ በምየ መኔሌከ በአባታ ተቃሳ ነፍጤና አንስቻለሁ ምያለሁ በበላይ የአምራ እናት ሳትስቅ ቤቴን ነረዘራፍ ዘራፍ ነረዘራፍ ወንዶ ነረዘራፍ ዘራፍ ረፋኖ
Fanos. Fanos. Wow. Fanos soldier. For those on Nigeria, see me reacting to Fano music. I just know little about Fanos. Fano, what I know, they are freedom fighters of Ethiopia, Amhara. This is what I know. And if you want to know more, please check out Amhara Fano on Google. And check out Amhara Fano on YouTube. You will see a lot of things about Fano from the beginning and to Z. So thank you so much, guys. Let's feel the vibe again. ካልሰማ ስትነግረው ካልሰማ ያባትህ አይደለ ዘራፍ ማለቱማ ብለውና ይጨርስልኩን በናሳየው ልኩን እናቱን ወገኑን ሀገሩን ከሸጠ ከህሊናው በላይ ሆዱን ካስበለጠ ከመረጠ የባንዳነት ግብሩን በልሌ ግንባሩን ጀንኑ ዱሩ ቤት የበለከ ወጣ በሌሊት አጅሬ አንተ አይደለህም ወይ ባንዳ መድኃኒት መለኛው በጥርጥር ክላሽ ድፋው በግንባሩ ሳተናው ያባትየው ዳይቀመጥ ለዘሩ አራሽ ነው ብለው በሩቅናቁ እንደ ሳትራት ገብተዋለቁ ፈገግ እያለ አይቀጡ መቅጣት ለምንዱ ነው ጎጄ መውጃ ማሳጣ ሲችለው እንጂ ታግሶ ሲቀር ማን ያስቆመዋል ከአምላኩ በቀር ከበላይ ትንፋሽ ከሳቱ ላንቃ ድርድር የለም ገጥመሃል በቃ ሞት ይዳኝ ብሎ ከመጣ በፈረስ አሳሩን አሳየው እስኪ ገባው ድረስ ልማድህ አይደለይ እናሳስቆ መቅጣት መውዜር ይዞ ወጥቶ መድፈታት ቆመቅጣት ወሎን ያህል ጋሻ ወኔ ተሸልመህ ጎንደርን ያህል ጦር ወኔ ተሸልመህ ሸዋን ያህል መብረቅ እሳት ተሸልመህ በመረጠው ቋንቋን አናግረው ደጋግመህ ነረ ዘራፍ ዘራፍ ነረ ዘራፍ ነረ ዘራፍ ዘራፍ ርፋኖ Thank you so much, guys, for watching, and thank you so much for great support. It's your boy here, John Machis, on the channel. I really thank you. May God bless you. Don't forget to subscribe to my channel for more videos. I do reaction on